Hi, duhdawtu u le nau pawl, tuni ah drum set thuhla malte run simfiang ka duh. Kei ka hmin cu Hmuidik a si. Kei kan tuah hngal pei. Drum set ah hin, a ṭhikhan ah hin five piece kan ti i, a khuang hi panga a um i, a size cu bang awk lo. Himi hi snare drum kan ti i, himi hi tom one, asilole high tom kan ti. Himi hi tom two, cule tawk ta hi tom three lole floor tom tla kan ti. Mi hi mid tom tla kan ti tho maw? Snare, tom one, tom two, tom three, snare, high tom, mid tom, cule floor tom kan ti. Cule himi a khuang pi kan ti kei cu, himi hi bass drum kan ti maw? Cule himi hi drum hi a size a bang awk lo i, a tam sawn cu snare hi cu lenmat 14 maw, 14 inch kan hmang tlangpi. Cule tom hi, tom one hi lenmat 10 um i, lenmat 12 maw, 12 inch in a ra. Lole, himi hi tekhinnak ah himi hi lenmat 10 kan hmang le tom two hi 12 a ra maw, 12. Cule floor tom hi 16, 14, 18 ti ven kan hmang thei tho. Himi cia hi run rel ding ta sisehla, snare drum, cule hi 14 maw, 14 inch, cule himi hi lenmat 10, cule himi hi 12, himi hi 16. Cule bass drum hi, bass drum khal hi 20 lole, 20 ihsin kan hmang thei maw? 20, 21, 22. Hi hi 22 a si pei. Cule hi vek pawl hi crash cymbal kan ti. Himi hi hi-hat, himi hi crash one, crash two, crash three kan ti maw? Cule lole himi hi ride cymbal maw? Ride cymbal. Cule himi hi inchi 14 maw? Lenmat 14 in kan hmang thok thei. Mi 14 kan thok a si le, mi hi 16, 18, 20 lole 21 tin ride cymbal kan hmang thei maw? Ok, pahnihnak ah drum kan tum ding tikah kut lawng hoi tia tum thei lo maw? Cun drumstick kan hmang tengteng a ṭul timi kha kan lo thei thiam tu. I drumstick ah hin brand tampi um i, tui ka kenmi cia hi Yamaha maw? Cule himi ah hin 5A tin a ngan awk i, himi hi ziang a duhnak, a rel duhnak si pei tile, 5A timi hi amai a rihnak maw? Cule a tumnak, a rihnak a li thei, a weight, a tam sawn cu a weight relnak ah an hmang. I 5A hi a lai hawl maw? Rit le rit tuk lo, zang le zang tuk lo. 5A ah hin 5B hi a rit sawn. Ziangso danglamnak tile a zang tikah khin kan vuak dan khi a rang, cule a awn khal hi a fem deuh. 5B stick kha a ra tum i, a hmur himi hi tip kan ti, a ra tum ahcun a awn tla a tum duh, a awn a ring duh maw ti kha ka run lo thei tir duh. Cule drumstick kaih dan ka run rel tlang ding i, drumstick kan kaih tikah Kawl ṭawng run rel duak sehla, tongpung kan kuai ding, equal three equal parts maw, Mirang ṭawng siseh three equal parts. Hi hi tongpung kan kuai ding i, khami sin tapung sa maw, tapung sa kha kan lak ding, kha tawk sin kha kan kai ding. A awlsam in rel sehla, himi 5A ti awknak a ta zei a brand dung cia i 5A, 7A ti vek umnak ihsin khan kan kutpi hi kan ret ding i, cule hmehtawk kan ti, kei cu hmehtawk ka ti men maw? A hmehtawk thawn hin tin kan kai hnget ding i, himi a dang pathum, three fingers hi a luatlat takin hiti ka sa thei ding kan ret ding a si. Hiti kai tenten si lo maw? Ret tenten kai ding a si lo ti kha ka run thei ding. Cule ṭhenkhat cun hi kan kutpi hi a tlun lamah kan ret i tin kan vuak ṭheu i, kha kha a thei lo si loin, beginner zirthawk ding pawl hrangah cun hitin a sir zawngin maw, kan kutpi hi a sir zawngin kai sehla, a ṭha sawn ti kha ka run sim duh. Drum kan vuak tikah Mirang ṭawng cun reach kan ti i, tawk le kawat maw, le kawat thawng kan tum, cule finger ṭheh ni himi pahnih kan hmang tam tu lai san ahcun ti kha run lo thei thei duh phah i, cule himi hi match grip kan ti i, kutpi hiti kan kaih tikah kan kutpi le kan kutpi hi tin min a cin cang awk ding. Cule ṭhenkhat cun himi hi V shape kan ti, snare ba kan vuak tikah V shape tin kan vuak i, cule kan ban tha hi kan hmang lem lo, reach tawng kan vuak tam sawn ti kha ka lo thei tir duh. Ke lungawi, himi video ihsi hin, mi pakhat pahnih hrangah ṭhathnemnak um ding ka beisei. Hmailam ah lesson tete ka run zom lai ding ih nanmah in zohtu u le nau pawl, nan theih duhmi tete si maw, a um le khawn comment ah in run ngansak uh ti ka run lo dil duh, ka lungawi.